Neng hai ko. An dol dam nang rang abo. Phungo phungo tam nang bo musu kangwi tong khana, abo rang san tong kha. Yeah. A few moments later. Hello guys, good morning. Ani YouTube channel vlog video o, tini ni vlog video kwtal haino haino lamsago. Tini ni hwnkha hwnkhe tini khe roibar, ani duty bo kwrwi. Hwnkhe tabuk chini office ni area o tam tam samung khainai tong, samung khainai. Ri rok bo kisa sunai, miya horo ri rok sumjak tongo, ri suinai kisa bazar o thanai. Tini roibar o tam mui kaham chajaknai tong, bazar o thangwi paiwi nahari songcha phainai. Abo ang office o tamo samung khainai tong, khaiwi thangnai. Hwnkhe abo hwnkhe sinrok newspaper rok phainai abo hwnkhe. Yango tei masa hwnkhe tamjani dana bagwi nai buphang rai tong saimaya bo. Bono swngkhe bono saima sinai, tamni bagwi buphang rai tongkha bo, bono saimanai. Tam khainai riya sina bono. Ha? Bo newspaper rwnai. Newspaper khulai kalang thangkha. Bo pura Telugu bai. O newspaper pura Telugu bai mang abo. Sabai building back side o thangnai kisa gurugwi. Sino thalik bwlai bo haino logoi tongkha, abono rana nang tongo yang o. Obo building back side satung lai tongwi tong tini kaham kheno. Ri rok samni samni ri sunai tong subai. Samni samni ri sunai tong subai, satung lai tong tong kaham kheno tong. Ri rok sunai khe jeba nini. ये क्या है भैया? ढोल, ढोल बज रहा है। अच्छा, कुछ गाना वाना बजाता है क्या? हाँ? अच्छा, अच्छा। Tam jan tam saimaya bo. Bag rok rujujak. Neng hai ko. An dol dam nang rang abo. Phungo phungo tam nang bo musu kangwi tong khana, abo rang san tong kha. Yeah. Tini emne samung lek lek kwrwi baswk. Kobor non phari rwui nai. Phari rwui nai twi lui rwnani aswk ma ita samung to kwrwi aswk tini. Mane delete khaijagwi tong bwla samung o bai kwrwi ta. Kobo buphang tola rogo twi lui phakhe na paikha. Aswk samung kwrwi. Hwnkhe miya sinoro nolo twi phaiya wngya diba, aboni bagwi nai miya hotel ni tanker duita phaikha. Hwnkhe thaisingo phungo kaisa kwlang thangphio kha twi. Mane tini borokno pura tini salsa koiti bwrwi mano din saka, tanki rok pura khali. Aboni bagwi no borok koiti bwrwino saimaya. Twi khe twi kisi khe siko. Chini nol ni twi phaimani phailiya. 2 din da 4 din kai tongo twi se phailiya, aboni bagwi no. Chini aswk building kotorma bo tam twi sodong yang na ba. Twi abo bai ta khe borok tabuk tipsa rwi thangphika teisa phaiphinai. Hwnkhe tini nol ni twi bo phaina kwlai kwlai o, tamo khe phara phaina phaiya saimaya. O twi phaiyani bagwi no problem wnglai tongo, oro twi sodong laiwi. Tabuk khe sat saka o sok paijak. Miya twi pai thangwi oro bo kaisa nolo. Oro bo twi phai wngwi tongo tamjani. Miya tanki twi pai thangjak bwla hwnkhe twi subungwi rw phano twi kaham khe phai wngwi tongo. Takon se twi phai koi bor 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 bok bok wngwi pungwi tongo. Yang le samung tabuk khaiwi kha hwnkhe oro se ri phai supai supai ma hwnkhe o tanki o twi pura pai thangkha hwnkha khe mane nolo twi phai wngwi thango bo. Hwnkhe miya hotel ni gari tanker twi phaikha, phai rw phai no saka o tanki duita tongo. Full khe direct hai phano ayang tola khe thang tongo twi oro khe phas phaiya kho. Eko tak sarok mankhe tamjani phol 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 wngwi se khorang phai tongo, tok twi se phaiya kho. Ayang tanki saka o twi bwswk tong nai ni na. Miya sarigo to supungwi dai rwjak. Abo khe chini building ni sobse kuchugo phaijak tabuk ang. Yang khe sabsa kuchuk abo. Naidi oro building kuchuk tei bahai khe nuk phataro. Pura charo digi pura building mamang, building mamang. O aro khe mondir tongo kaisa kotorma. A mondir o thangkhe bo waisa ni bwkhak sangwi tongkha o mondir o thangkha khe bo. Yang pura yang o samang kisa bolong. Ayang o hwnkhe o bolong ni pang thang aro park tongo. Yang hwnkhe to pura building mamang tongthotok wngwi tongo pura. Aro naiko phatar tong khe mane ai khe nogo tinle tinle siyari kwlai kwlai liya, phung ai khe satung wng tongkha tini khe. O swkang hwnkhe siyari kisa kisa kwlai kha, tini khe siyari kwlai liya aswk. Phung ai khe satung tungwi tongkha. Niko bo hwnkhe chini building sakani twi tanki koro duita duita tongo. Abo chini building sakani twi tanki duita tongo. Twi odek tongo tak tongma hwnkha khe. Twi odek tongo tongma hwnkhe abo tabuk nai twi thang yang tongkha. Sai sima yang tongkha abo. Kaham khe teisa twi sarogwi se check khaima nainai. Tini phung aiman twi nangjaya kho, twi kang tongkha, twi sima nangranai kisa. Phung ai khe twi nangma loi, twi kangwi tongkha. Yang sini o building ni bisingo bo haino, first floor no room rent rwmani, tong manwi tongna jaga kwrwi hinwi bebak step o manwi tongjak manwi bangmani tong oro. Himna hwnba lama kwrwi. Yang amni step use to khaijak ya. Use khaijak ya phano o emergency porogo hwnka hwnkhe use khaijago ta khaijakma hwnkha do. Hwnkhe abono jekunu building rogo jekunu problem wngsa se khorok nangwi kharna hwnkhe bahut problem o step o. Obono oko fireman mane fire service wala rok room obo rounding rok phaikha hwnkhe complaint file fine se ma rwano. Mane borok waisa phuru sai kwlangjak omo hai step bai khe manwi ta tongdi hinwi sadi hinwi nai. Borokno samani no norna norna sao ta phano norya. Hwnkhe borok bo kaham sao ta mane no building rogo horok nangkha khe norok kharna kwlai khe bai khe kharnai hinwi nai. Borokno samani buji bujiya khe tamo phaina tongsa. Hwnkhe chini office o sir song bo salaiya kaham khe hwnkhe. Fine rwkha hwnkhe sir song ma rwno office ni borok no swngbo tamo. Borok no swngbo sao nordi nordi hinwi borok norya khe chwng phone khaina kwrwi. Borokni a manwi bebakno manwi hamya mangsa abo borok phalwi phano chorwi mano khibi phano chorwi mano hai rwngwi tongo aro kusuya kusuya. Wngkha yango oko five floor ni samung tei four floor jora samung phano samung khe oko manwi manwi kwrwi ta yango o bisingni building ni step o. Wngkha oro ni samung phano start wngkha abo khe third floor. Third floor o housekeeping tongo bwrwi masa. Bo bo haino o paper hamya carton rokno khatio phalna bagwi. Oroni hoito khe pura manwi berajak mano thajina bai step o hai kwbangmani. Tabuk khe nol ni twi le phai tongo. Tanki khulugwi nai nai gerana. Nga atta o road o twi rwma kha nol ni twi. Ko twi kwlai tong tabuk nol ni twi phai tongo. Bwswk rwma saimanya borok. Twi si kisa kisa se rwo. Agile 5 ghonta rok rwo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe 1 ghonta, 1.5 ghonta singkhe bo tai tanki twi pungo hai ja abaino twi kom kom tong se pora. Bisi bisi ang phano 4 ghonta, 5 ghonta rok le nango twi. Tabuk ko atta o rwkha, koita jan thagwi rwno, noita rogo hwnkhe thak pai ghonta kaisa rok khe ba. Twi ba sodong se nai bwla hwno. Borok twi rwma se ghonta kaisa rok se kaya. Hwnkhe ba, obono twi kaisa kwbang khe nang ta bro. Kwbang khe twi sanani. Tini koi ghonta rwna sidi abro semi ya. 5 ghonta rok twi rwkha hwnkhe tanki pungo, tanki pungya balok suka. O hotel ni borok rok bo gari samung nango hinwi tipsa rohorwi pai tes phaili ani saro phone khai thaisingo. Khwna se phaina hwnwi. Friends song chini phungni tini ko obono mui pejo soybean akaran mono no baja khaiwi tak phungo mono mon chasinai tini. मजा आएगा ना भिड़ू। Tini ni sini cookman hingkai ko. Cookman kwtal o. Bono tabuk chwng mui songna phwrwngwi tongo Riyas no. Olo kaijagwi painai bihik no mamwi rok swngchar nang bwle. Abai sengmon tabuk, tabuk khe, abai sengmon tabuk, tabuk khe tei kisa rwngkha, puila phuru khe rwngya, tabuk khe mane o room o kephan kwrwi mai khuisuka, chana nangsuka, aphuru hwnkhe bo sajwk phano songwi chai bo rw tabuk bo, tabuk khe swngwi phwrwngjagwi tei kisa rwngkha, mui rok songna rwngo bo tabuk. Aste aste hai khe rwngnai ta, sabo puila puila phuru rwngba. Abo bai bono tabuk training rwi tongo ta, mui songna rok bai khe songna rwnai. Ekhon bo khe camera o khe kisa lachijak, o khe miya tang lachijak. Tabuk hwnkhe tanki pura twi supungwi rwkha, tangwi twi phaiya wng hwnwi, ta khe tanki supungwi twi saklaiwi, wngkha tabuk yang twi, twi kisa kisa kogwi tongo, tei speed wngya kho yang abo. Ta khe pura tanki supungwi twi saklai ri rwkha. Tabuk se o nolti twi phaiya wngmani, nolti twi phaiya wngmani ta kisa kisa phai tongo tabuk bono. Ta kharwi tongkhe tei bo kaisa speed khe phainai abono twi kharwi tongo bono. Tanki, duita tanki no pura kupulung khe, kupulung khe thepai ri, mane twi kharwi pura kupulungwi saklai ri rwkha. Tabuk se twi kogo nolti kisa kisa. Haiba se speed khe phaiya go twi, slow khe phai tongo tei phano se. Yang saka o twi pungo hwnwi naina phaimani pharok masa phaijak. Ba jaga oro bawi nai. Tong pharok kuphur abse yakungo churi rok kanjak. Mwtai rokni da saimanya mwtai mungwi rok phiyokjak. Khop khaira nugwi tongo oro gana o no. Ebo khe buino nok rogo, nok rogo rima da saimanya. Iko, hai nai di. Guys, pharok ni sat saka o kaisa kuphur jat churi, churi rok kanjak kiring kiring wngwi tongo biri khang khe. Pharok masa kuphur jat o khai bai tong phaio, mane yakungo churi rok kanjak. Mala rok kanjak yakungo kiring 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 wngwi tongo pharok kuphur. Saimanya ta mwtai rok mungwi da phiyokjak tamo saimanya. O yango, o yang tanki twi pungo hwnwi nainai phaimani. Obo se pharok se masa yango bajak nugwi rok kuphur, pharok kuphur. Tei khe bui nok rogo rima da. Abo khe mwtai rogo, mwtai ni mungwi phiyokjak da saimanya abo to. Tabuk hwnkhe yango bo twi speed khe phaiya, bon khai rijinai. Ang si twi, twi sot jora o. Twi no aswk nosto khai lab kwrwi. O tanki twi phaiya hwnwi, nolo twi phaiya hinwi se supungwi rwo kisa o, tabuk khe phaisinai thik kheno. Tabuk khe phungni mai chai tongo. Soybean baja rok haino akran rogwi dalogwi mix khaijak piyaj rok rwjak. Dola bo mai chai tongbaio. Obo bwsai khe kuna habwi. Tabuk hwnkhe phungni mai twi chabaiwi room sap khaina khainai room ni manwi jotono yang phataro karijak mama. Narok kunda rok fridge o karijak. O ayang o bisingo tai masa hwnkha khe pharwi tongo iko room sap khai tongo chini room, chini room bising manwi jotono karijak tabuk phataro. Abo sap khaibai khe se ri rok suwi twi tukunani. Tai adha ghonta twi, 1 ghonta rok nangano pura sap khaibai khe twi tukunani. Hello friends, ang ani YouTube channel tini ang vlog video swnammani, tini ani channel o tini jora tei aswk khe phailai sinai. Norok bai teisa kwtal vlog video malai phirano ani channel no subscribe khaidi, like khaidi, tei share khaidi, comment khaidi. Tini jora tei aswk lai sinai, teisa kwtal vlog o.